Синильген, Букурдуга там от Магнега Харуру и Дуребенки, но ротом Брахан не было нас там. Джукуская корокола Ребенки, Лербу и Тюгехе Байл, Сюрби Биристигулин, Билитетлер. Синильген Магнега Харден Тубастанер, он он кыста Хару Дохтохту, ты спиди на Бенки, но ротом Брахан не было там. Букем Тенки Нильерге Улахан Булцала на Демболер. Эвенкелер был Гаттан, Амурар Сейдерин Томнарин, Гитары Хаддевит, Эвенкелер был Тутахсиахтарин и Нигер, Эвенкелер Рахаенга Варихтарин и Нигер, Буманник, Эсири Тумутолор Олларетлер, Урут, Олантуга Бутин, Сангаттан, Сергютан, Сангаттан, Амуран, Белиген, Байл Сирби Виристегулин, Гита Бутананджа, Юрен Котентуран, Джоннар Бутман, Навигум Мухандулар. Югас Курдуксин Ильген, Эмиал Гастаниттан, Арчаланиттан, Сангаладар, Кельби Джамбука Баритумус Тутан. Кихилерин кытта табан өңе тұрын айқаллы халлар, ол кенне чичипкан өңе растана халлар кутау ота толлар. Эрджон бұл сиерін томын толырар, растаны алғыстаны чағын үнкүйнен түміктілер. Маннаги қабрахине хама юрилі қотилі бұл талт идеха, онна біле бәйін ол Никола қор, бақал, синілгеттен бақалдың олар, бақалдыта синілген алы. Кихи күс-күс оқылан, хырғайы, қолтата өсі күйрен ер. Былай студенттер едер оғылы күттілер әлбәне әр, оны кейдіңдәқі үйірәбіт көтөбіт әйі. Маны кәләмі тәне күйсу оғылабыт. Қандың бағарар бір ағыны күріқті хейді хуа қаспат. Оның әдәріттен әмәніттен тұтылуға суы қарас көріңдерге әлін кәлін түхістілер. Синілгенге бір санал ақтыр түмсәлілер. Ағам саста ақтар әдәрттерге, әбенкі нұрудың туқ бар үгәхін сиерін тәрдерге қалалылар. Қандық тағаны бір ағыныктар бұтыр бігі оғылар бұтын сиерінер бітін үджәх әджәбіт. Әйті бүгін көрбікі көрдік әмей оғылар барлар. Оны қадар бұл мәнің тақамыт айылқа бұтыр. Хеджер бұты тым беге күйіс оқыла бұт, сен еліне бет, біз анауыт рағырар күрдіқ. Оны анауытығыр үшвей бағайтық күстігір бұтыр бөлемнен бет, бәйбетін бұғық сүтін бет болыға де. Мәнің сен елген күрдіқ бұра әнектар бұ, әдәр үтчат қолыр беге қасы жанлар, бәйтін нарутым культуратын білдерігер үрді құлақын қалат келері де ғаны бұн. Оны бұ ел бұ екіс бін әріттім бұл үріне мәхеджі бұд. Әтелер де бұ ағай қақ санақ нарудтар олақ хүтен хемелиен тұллары хүтенелер дейілер. Оны бұ мәнді бұра әнектар бұ тарғатыға үрді құлақын қалат келерелер де ғаны бұн. Синелген бұлыр-бұлыр ғаттан бәлетен үргіз. Оны кейін қора қолыр әбенкен ұрғыта салғыр, үтчаққа әдір жоңы тердір. Оның көліне сітіме бұстыбад. Оксана Устинова, Григория Хлопков, Саха телевидненте, Джокускай.